Ya Allah, buri Allah. Allahu Akbar. Ya Allah. Astagfirullah. Allah, Allah, ya Allah. Ya boleh dah timur lah. Nanti beres. Info sementara Sumberwulu, lahar Semeru meletus jam 4 sore seperti malam, saudara. Khususnya bagi warga Kabupaten Malang, para kepala desa untuk waspada. Inilah kondisi Lumajang pada saat hari ini. Jam 4 sore seperti malam hari. Hujan lebat disertai angin. Ya Allah. Entek jembatan ya Allah. Ya Allah. Entek Mas Rul. Ya, kiamat lagi Mas Rul. Ya Allah, entek ya Allah. Jembatan entek ya Allah. Entek.